shiˍ g'a peuˬ kaꞈ ngaˬ hui teꞈ chiˉ maˇ heˆ leh ngaˬ hui awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ chi hk'e ngaˬ hui chi beuꞈ htaꞈ chi hk'e k'oˆ laˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Chi leh Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ iˉ kaˆ hk'oˆ yaꞈ k'aw juˇ maˍ ve awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˇ, Peˍtruˆ ve ngaˇ k'oˆ ve chaw naˍ baꞈ teˇ shu aꞈ kehˉ mehˍ jaˇ ve ngaˇ yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui k'oˆ hk'e g'a suhˍ ve yoˬ. Peˍtruˆ ngaˇ tehꞈ kaꞈ awˬ meh k'oˆ hk'e te meh a ve yoˬ ceˇ. Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po yoˬ meh. Chi lehˬ Eˇliˇ g'uiˬ po aꞈ kehˉ kaꞈ uiˍ jaˇ ve, Naˍzaˍrehˆ venˇ ve Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po k'oˆ ve chi hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui chi nyi mehˍ hk'a dehꞈ nyi, a ha hk'a dehꞈ htawnˍ kaˍ ve chi, nawˬ teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ mawˬ tuˬ ve hk'a dehꞈ te keu laˇ ve yoˬ meh. Iˉ kaˆ chi lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ caˇ kuiˬ dawˬ kuiˬ awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui yehˇ maˇ peuˬ dawˬ maˇ peuˬ ve pa taw, Jawˍdanˍ mvuhˇmiˬ, Muˍsaˍleˍ mvuhˇmiˬ aꞈ kaꞈ k'awꞈ piˇ tuˬ ve tehꞈ awˬ hk'aˇ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve yoˬ. Muˍsaˍleˍ nyiˇ laˬ g'aˇ ve chaw iˉ kaˆ piˇ tuˬ ve, chi g'a dawˬ tuˬ ve piˇ k'ai tuˬ ve te chehˇ ve yoˬ. Chi beuꞈ oˇ hk'e tehꞈ g'a suhˍ ve yoˬ. To enter to the church, to see the church, in the church. Then Caˉ leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ hkaoˍmonˇ ngaˇ shiˍ leh ngaˇ nyiˇ hkeh htaꞈ cuˇ leh chaw 5000 g'aˇ htaꞈ caˍ piˇ kuiˬ awˬ ti lo gaˬ-e ve yoˬ. Hkaoˍmonˇ ngaˇ shiˍ leh ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh chaw 5000 g'aˇ htaꞈ caˍ piˇ ve awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ. Chaw 5000 g'aˇ htaꞈ caˍ piˇ ve awˬ leuˉ 12 hk'awꞈ lawˇ awˬ leuˉ sheˍ. Chi ve haˉ pui shiˍ chi a chi hk'e te hpfuhˆ teh leh, chaw awˬ hk'aw lo keu leh awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ ha hk'aw mawˬ hk'e le te leh, ngaˇ g'aˇ hk'awꞈ a te leh chi hk'e te leh, hk'e leh suhˉ sheˍ leh, shaˍ loˍ shiˍ awˬ chu te kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shaˍ loˍ shiˍ mawˬ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi lehˬ a sho-eˬ htaˇ ve shaˍ loˍ shiˍ mawˬ tuˬ ve haˉ pui mawˬ lonˉ teˇ g'uiˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. And Lara, Lara, let's take them. Please, Doris. Doris there. Awˬ ti chi lehˬ, hkaoˍmonˇ ngaˇ shiˍ leh ngaˇ nyiˇ hkeh pehˬ caˍ tiˇ ve awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ. Chi beuꞈ lehˬ, yawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ ve bon yehˬ te-a ve yoˬ. Chi ve awˬ ti lehˬ, hkaoˍmonˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkaoˍmonˇ ngaˇ shiˍ leh ngaˇ nyiˇ hkeh hk'ehꞈ leh pehˬ caˍ keuˆ ve awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve haˉ pui hk'oˆ hk'ehꞈ ve yoˬ mehˍ. Haˉ pui oˇ ve hk'oˆ hk'ehꞈ leh pehˬ piˇ ve awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpfuhˇ leh chaw yaˇ hk'a shuˍ a shaꞈ teꞈ tanˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ ngaˬ hui toˇ henˇ laˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ nawˬ peꞈ laˇ ve bon jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui htawˇ kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ anˇ tuˬ te ve hkaoˍmonˇ ngaˇ shiˍ leh ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh htaꞈ LBC awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ Kaˍpeˍneˍonˍ venˇ lo k'awꞈ gaˬ-e ve yoˬ. Kaˍpeˍneˍonˍ venˇ lehˬ, Naˍhonˍ ve venˇ tehꞈ tcuhˉ kuiˬ cawˬ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve a shaꞈ awˬ lawn awˬ hk'aw lo teˇ hkui teˇ hkui g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ, Naˍzaˍrehˆ venˇ hk'aw lo shu g'aꞈ baˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Kaˍpeˍneˍonˍ venˇ lehˬ Yeˍsuˆ ve venˇ hk'a shuˍ hpehꞈ la ve yoˬ. Venˇ chi awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ lehˬ anˇ tuˬ laiˉ ceuˬ te taˍ ve yoˬ. Peˍtruˆ awˬ pi ve yehˬ htawˇ choˬ kaˬ lo cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Paˍlaˍtiˉnaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chaw maˇ jaˇ leh paw sha jaˇ ve venˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ daꞈ jaˇ ve bon yehˬ lonˉ htawˇ kaꞈ cawˬ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ bon yehˬ hk'aw lo laiˉ pawˆ bon maˍ taˍ ve yoˬ. Bon yehˬ chi awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ lehˬ, a shaꞈ teꞈ ve hkaoˍmonˇ awˬ lawn maˍ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Peˍtruˆ ve awˬ pi ve yehˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ hkui teˇ hkui guiˇ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ ve yehˬ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Hkui sheh sheh suh ve chaw teˇ g'aˇ loꞈ leh maˇ gaˬ leh yehˬ hk'oˆ te leh hpaˆ pawˍ leh hawˉ loꞈ-e ve awˬ ti kaꞈ chaw hk'aw lo hpehꞈ ve yoˬ. Peˍtruˆ ve awˬ pi chehˇ-a leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu na piˇ ve yehˬ kaꞈ chaw hk'aw lo hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ g'a shiˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ Peˍtruˆ yehˬ tehꞈ chaw hk'aw lo meh beuꞈ neˉ taˍ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yehˬ hk'oˆ lo bon yehˬ k'awꞈ te tuˬ taˍ ve yoˬ ceˇ. Sheh htaˇ k'oˆ ve Peˍtruˆ ve a shu htaˇ ve yehˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi beuꞈ lehˬ paˆ peuˬ leh haˉ pui ceh tiˉ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi mawˬ chehˇ ve chi lehˬ Kaˍpeˍneˍonˍ venˇ awˬ piˍ hpehꞈ ve yoˬ. A shu htaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ co htaˇ ve Kaˍpeˍneˍonˍ venˇ awˬ piˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve awˬ paˇ lo Peˍtruˆ ve yehˬ cawˬ ve yoˬ. Paˆ hpoˆ poˬ leh chi beuꞈ yehˬ awˬ suhˉ k'awꞈ gu te taˍ ve yehˬ awˬ ha hpehꞈ ve yoˬ. Chaw maˇ chaweh ca nyi la leh guiˇ toˇ ve leˆ laˬ chehˇ ve henˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e a shu htaˇ ve Yuˇdaꞈ ve bon yehˬ hpehꞈ ve yoˬ. A shu htaˇ ve bon, Yuˇdaꞈ ve bon yehˬ hpehꞈ ve haˉ pui tiˉ te taˍ ve yoˬ. Chi teˇ mui haˉ pui naˆ tiˉ cawˬ ve haˉ pui hpfuhˇ cawˬ awˬ kaˍ awˬ nu mvuhˇmiˬ yuˬ la leh te taˍ ve tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Kaˍpeˍneˍonˍ venˇ hk'aw cawˬ ve bon yehˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ taˍ ve yoˬ.